Hello mga par, mga mar, welcome sa aking vlog. Kung gusto niyo mawala yung page nyo, punta kayo sa Facebook din. Click nyo po yung inyong Facebook. At pagkatapos hanapin nyo yung tatlong guhit sa may baba. At kung yung mga page nyo ay gusto nyo i-delete, yan. Click nyo yung yung page dyan. And then, hanapin nyo yung page na gusto nyo i-delete. At pagkatapos guys, punta kayo ngayon sa inyong page na yon, i-switch nyo lang. Yan na guys. Tapos, ano nyo lang, hanapin nyo yung 3-bar line. 3-bar line sa may bandang gilid. Ayun, sa may bandang side na 3-bar line. Then, hanapin nyo yung settings. Settings and privacy. And then, settings guys. And scroll down nyo lang yan. Then, hanapin ang page settings. And after that, i-scroll down nyo lang. Hanapin nyo yung yan, scroll down nyo guys hanggang makita nyo yung may ano dyan, access and control. At pagkatapos ay click nyo lang yan. Then click nyo lang din yan. Yan. Click nyo lang din. Tapos after nan, click nyo yung delete page. Then continue. At continue lang din guys. Scroll down. Continue. And then yung password. Isulat nyo yung password nyo dyan sa may Facebook nyo para maano nyo yung sa may page nyo. Makapasok kayo doon. Then, continue nyo lang din. Then, permanent delete na siya guys. Click nyo na yung delete page. Wala na. Delete na yan. So, thank you guys for watching. Please subscribe. Thank you.